Знаходзі двору, нясі ключ за сабою, нясі ключ за сабою. Зіму замыкаці, вясну сустракаці. Зіму замочак, вясну у чаўночак. Ты ж мая гаспадынька, усё падрыхтавала? Мабыць, усё, матуля. Ну, вось і добра. Добрае сёння свята, дачушка. У гэтую пору святы Юр'я па межах ходзіць, усім людзям дабро робіць. Зямлю адкрывае, расу выпускае, каб зямелька ажывала, ды дабром нас асыпала. А я вось ужо і хатку нашу асвяціла, кожны куточак. Няхай выходзіць нас бокам нячыстая сіла, розныя чараўнікі. А што, яны праўда чаруюць, матуля? А хто яго ведае, дачушка? Напэўна ж, чаруюць. Нездарма ж некалі іх так баяліся, што гналі стада для хаты позна-позна ў цемень, каб ніхто не заўважыў, каб нячыстая сіла не агледзела жывёлінку. А я памятаю, бабуля гаварыла, што позна ў цемені яна гнала карову да хаты, пры гэтым гаварыла, чтоб святы Юра збярог яе карову ад ліхіх людзей і злых вачэй. Малайчына, не забылася. А памятаеш, што наша бабуля навязвала чырвоныя стужачкі на рожкі? Памятаю. Так, а прыкметы юраўскія памятаеш? Памятаю. Так вось твой дзядуля заўсёды казаў: як дождж на Юр'я, то будзе хлеб і ў гумне. А калі на Юр'я пагода? То будзе на грэчку няўгода. А калі будзе раса? То будзе ў дастатку коням аўса. А сёння і аўса не трэба. Нарэшце наша скацінка ў поле пайшла, свежай траўкай ласавацца. І то праўда, дачушка. Матуля, я ж бубен забылася прынесці. Хутка ж сяброўкі з пастушкамі прыйдуць, нас віншаваць, ды ў гульні гуляць. Так бяжы хутчэй. Паглядзі, вони ўжо ідуць. Юр'я, устань рана, устань рана, Юр'я, Юр'я, мыйся бела, мыйся бела, Юр'я, Юр'я, ідзі ў поля, ідзі ў поля, Юр'я, Юр'я, вазьмі ключы залатыя, Юр'я, Юр'я, адамкні зямлю, адамкні зямлю, Юр'я. Добры дзень, цётушка Марыля. А ці дома ваша Ганначка? Мы прыйшлі вас з Юр'ем святкаваць, песні спяваць, ды ў гульні гуляць. Дазволіце ці не? Вядома, дазваляю. Праходзьце, праходзьце, калі ласка. Дзякуй вялікі. Хай жывёла говяда ваша пасецца. Пасецца. Хай курачка нясецца. Нясецца. Хай свінні сыцеюць. Сыцеюць. Хай кароўкі тлусцеюць. Тлусцеюць. Хай расце жыта коранем караністае, коласам каласістае, на небе капамі, у полі снапамі. Снапамі. Дзякуй вам вялікі за пажаданні. Ганначка, дачушка, бяжы хутчэй сюды. Паглядзі, паглядзі, як ладна нас з Юр'ем віншуюць. А мая бабуля некалі гаварыла, што на Юр'я кожная дзяўчынка выбірала сабе сяброўку на ўвесь год. А на што выбіраць? Мы і так сяброўкі. А каб паюрыцца, так і казалі: «Мы з табою паюрыліся», і пры гэтым абменьваліся хустачкамі ці паясамі. Гэта добры звычай, тады трэба і песню заспяваць. Дзяўчынкі, бярыце хутчэй сваіх сябровак. В чыстым полі пад яворам разгуляўся Юр'еў конь, разгуляўся Юр'еў конь, хвастом мора раскалыхаў, хвастом мора. Хадзілі на Юр'я на вашу яечню. Я ведаю, яны лыжкі падкідалі. Малайчына, а хто ведае, для чаго гэта робіцца? Я ведаю, мне дзядуля гаварыў, гэта каб скацінка была здаровая, ды вышэй скакала. Так, тады паспрабуй. Ну, вось і пачастункі. Паглядзіце, ёсць тут у нас і пеўнік, і курачка, і авечка, а вось і вутачка, вось табе конік, табе яшчэ авечка і зайчык, а тут у нас лісічка, пеўнік, курачка і авечка. Мы заўсёды з Ганначкай на Юр'я такое печыва гатуем. Частуйцеся, частуйцеся, дзеткі, каб наша скацінка высока скакала і каб святы Юр'я замыкаў зубы усім звярам лясным, ваўкам і мядзведзям, каб яны не ухапілі нашу жывёлінку і каб яна расла здаровая і паслася добра. Дзякуй вялікі, цётачка Марыля. А можа, нам у явар згуляць? Ці не дапаможаце нам са спевамі? Добра гуляйце, тады вы з Ганначкай будзьце моцна, а вы заводзьце астатніх. Явар, вы людзі, што мы тут рабілі? Мы рабілі моста для пана староста, сцежачкамі застаўлялі, аднаго нам пакідалі. Першая пуста, другая пуста, перша малявана, другая застрывана. Так, папаліся, ідзем наперад, далей. Явар, вы людзі, што мы тут рабілі? Мы рабілі моста для пана староста, сцежачкамі застаўлялі, аднаго нам пакідалі. Першая пуста, другая пуста, перша малявана, другая застрывана. Так, наперад. Явар, вы людзі, што мы тут рабілі? Мы рабілі моста для пана староста, сцежачкамі застаўлялі, аднаго нам пакідалі. Першая пуста, другая пуста, перша малявана, другая затрымана. Явар, вы людзі, што мы тут рабілі? Мы рабілі моста для пана староста, сцежачкамі застаўлялі, аднаго нам пакідалі. Першая пуста, другая пуста, перша малявана, другая затрымана. Папаліся, наперад і далей. Явар, вы людзі, што мы тут рабілі? Мы рабілі моста для пана староста, сцежачкамі застаўлялі, аднаго нам пакідалі. Першая пуста, другая пуста, перша малявана, другая затрымана. Вось у нас і самая спрытная дзяўчынка знайшлася. А ці вы спрытнейшыя? Хто першы дабяжыць да лавы? Ой, малайцы, пастушкі, добра, вы нас сёння павесялілі. Дазвольце і нам вас парадаваць. Просім, калі ласка. Дзякуй вам вялікі за пажаданні. Дзякуй, даражэнькія госцікі, што завіталі да нас. Вялікую справу сёння пачынаем. Вясной у цяжкай працы пачынаецца восеньскі хлебны каравай. Вось вам, пастушкі, прыміце. Даем вам таксама.